Anjusu mayumda halakle, magi tawgadawa mathau tawduna leiri. Rendisu magi scoresingduga punna laktuna mayum yorakle. Rendi numidang adu magi mathaki balcony da phamduna leiri. Makhuta whisky bottle amasu paiduna thakli. Machinda murum soli. Leibakse pura loire. Afaba mi amate yaude. Matamsida leibak asigi phampairu baise kok yam sadauri. Tanjaduda Rendi gi mama Tharo kakhalai. Tharona ibungo Rendi ima Tharo nahan imana haibadu kamdauragi luhongbagi wafamdubo. Rendi wakhal ngaya khali aduga ima hoina fare khanbado hekta yare na chadi. Tharo fare. Rendi tumina makhada kumthaduna laikre. Somdasu asa phamungda famduna lairi. Wakhalda Milangi pukchelbu mathanda thagachari. Sakhangaudrabasu da Milan aigi ita Anjugi thamoibu khudum chanba ngamba haibasi araiba nate. Nanga thengnahudabase aigi laibak thibani. Tanjaduda Asagi mabung Susilogi kada kari no khara ngangnaba tarai. Asa tapna hogotuna yengi. Ure nupa aniga mabung Susiloga punna phaminaduna wari sanaba adu. Asa ngaihak tumina munna yengduna lay. Mayamdugi maraktuda warisu khara tari. Sureshna bai hauzik DC oine Imphal East puriba Sarendi se amuk loishinba mathau tai. Natrobadi aigi punsida yamna yelakadori. Because loishinba tabane. Itawda yelaklabadi adubu DC ama hatpa haibasidi tarai badi oiroi. Sureshna Milan bu hatpa ngamlaga DC masadu makhak hatpadi karigi ngamloi. Because Milan di apangba Govin bu season aduna hatlan bane. Aduna kesu laitabane. Adubu Rendi di araiba oiroi. Ngasai kai tumina taramba Susilona hairai. Adugi warido sida sanagumse. Kona tapna sanase. Hatkani. Loina hatkani. Aikhoigi yeknaba amata lemna tharoi. Asa wadu tabada purat ngakre. Magi kada gam laktana tumina phamduna ungli. Damilan bu moina hatpa. Masibu chumledra. Kari maramgi damakta. Mana kari akaiba chatlaba zatno. Anjuna haibadi heartpeseni mathanta sijabani haiba. Pumnamak asida aigi ibungsu yauriba. Asa wakhal khanna mathanta mapisu tarai. Hayengdi Anjugi manakta chatkani. Aduga wari pumba mayek sengna khangludaba yade. Numituma hokre. Asa nganta hogatuna Anjugi mayumda lai. Asa Anjugi kada changlai. Anju haya yam ngana laina. Asa Anjuna kai leirage. Asa lakpa yadrabo. Anju yaihe sumhangbani nangsima. Asa tapna hairai. Ai Damilangi wari makhataba pame. Anju nungaitana hairai. Asa to asida aibu namhongnana amuk kaphalanu. Asa karigi kaptino ai leirisidi. Aina nangi mateng soidana pangani. Hojik makliro. Asana yamandadana Anju wari makhali bahorai. Milangi kada mama Nancy changlai. Milan phonda karigumba ama yengduna leirami. Nancy na ibungo Milan koi hage ma. Nancy na ichabu chaklama po. Milan ima lamdi chaningde. Nancy kai ki chaningdrino ichabu hakcha ngamdabro. Milan ima ai kaisu tawde haiba. Noina hakcha ngamdabra da adum hanglei. Aibu kai tawrage. Nancy fare adudi pothajaruko. Nancy hek thokibaga Milan khangaude mapi tarai. Aduga kaptuna mathanta haijari. Ima aigi awabase noida uthoklaroi haina lotlabane. Ai haksang yam nungaitre. Ai kuiraroi ngasi nongni sida noibu thadoklani haiba ai kangle. Milan phone adu lauthokduna Sandhya da call tawrai. Milan na Sandhya khonjel tanik na kaurai. Sandhya khonjel du tabada hanglai. Da Milan nang kapiro. Milan khumde adumak tumina kaptuna leiri. Anjuna hayo da Milan nang kaigi kapino kapkano. Milan na Sandhya ngasidi nangse yamna nungsire. Usu yamna uninge. Anju ai lake nang leiramo. Milan lakano. Hauzik numidangi pung 8 tarabane.
Anjuna, tasano, aina nangi nanakta lakpada, akiba karisu laite, pumnamak mayoknaba ngamgani. Milan, Sandhya, adugi saruk wa amata haige. Anjuna, hayo da Milan. Milan, aibu nungsibra. Da Milan, ingaw ngaw na leijarambi, awuba khuding pamlamba, mit yamlamba aise. Da Milan gi nungsiba na henmanduna, pumnamak da Milan gi damakta kathoklabane. Aina da Milan bu nungsibati, aduki matik nungsi. Milan na, ay yam nungaire Sandhya, nafamdadi ay walo loy. Aise, ngasi tariba nungsiba nangi khonjel sina aroiba oirani. Nangi saktamdi handak mapoksigi oina uba phanglaroi. Masigi damakta ay nungaitabadi fawe. Anju, da Milan, adum na haigano, ay lairisidi, ithanungdagi da Milan bu kananasu pokhiba yaroi. Ay kanaga laihaw haibano. Milan na, ngasi haiduriba wase, nang punsi supa kaugano ko. Anju, ay busing na gano da Milan na haiba khuding inganiye. Milan na, ay nasikraga, ahal oiraba ima bababu, nang nayinglao, seba taurau ko, ay moibudi yamna nungsiye. Haujiksu, ima babadadi, ay gi awaba itose, amata ote. Nangonda kaktane, ay nawari sajariba, lijariba. Anjuna, ay soidana inganiye da Milan gi ima bababu, ay gi ikui nemni haina punsi chupa kangani. Milan na, aroibo oina, nangbu uba phangdrabasu, mingsimadi pena kokjaramge ko. Ay gi nungsibi, Anju, ay gi pamubi Sandhya, mingaw anisimadi, ay gi hakchang na ut onjifau kauraroi. Ay thamage. Asi hairamlaga Milan phone adu fat kakthali, aduga kaptuna lairi. Anju su sapmanai, ningamdabana kapli upaidi leijada. Anju wari lina asada onjalaktuna. Numituda sandakiba wari aduna ma aigi aroiba oiki. Magi saktam ubasu phanghaudre. Nongalaga ay moida chatlui. Adubu madi mamanaba amagi party yawba chatki hai. Party mafamduda masagi leinaduna matanta wantharakpadagi da Milan aroiba oiki hai. Nongalakpada aina paw adu taki. Aigi punsigi khwaidagi awaba mikupsu maduna oiki. Ay chatlui. Adubu magi mathau pumba loiramle. Asa aingonda fauriba mabu kainabagi maichakse punsi chupa koklaroi. Asa mabukta khali, o da Milan si party mafamda laitaba. Chumme, phatraba aigi ibung Vikas amadi Suresh makhoina hainakibadu chumle. Aduga Gobinna hatpani haribaduna kamdauna. Asana Anju kapladuna kai haige. Asana Gobinbu amukta unase. Anju kaplamba maithong adu piranga loinana asada yenglai. Asasu Anjugi mityengge archa khangi. Asana wari pumba ai khara makhaidi khangle. Da Milan si lautunaraga hatpane mathanta sijaba nate. Anju mapi adu phattai thoklaga asada munna yenglai. Aduga hairai, karamna? Asana ngarang numidang tahauba wari pumba lirami. Wari adu tabada Anju makhol thokna kablai. Asana maraksida phumduna thamba wari ama yauri. Madu khangdoknabane aina Gobinga wari sanau harido. Anju wa amata ngangde, adumak tumina ngaihak famli. Aduga khangaudana hairai, sanagani. Adubu Gobinna asengba hairaklabadi phai. Karigumba natrabadi. Asa aduna fazana plan tausi haribani. Anju nangna haibado ayage kaidosige. Asana taugadaba pumba fazana taklami. Anju su yare nonganbaga Anju matam kuirabagi tungda ngasidi ahanba oina mahausagum fazana keraduna lai. Aduga Gobinna hegek leganba magi office ta lai. Gobinsu yamna thawai nungaitana famdana lairami. Anju su yamna tantana
Gobingi manakta changlai. Gobin Anjubu ubada yamna ngai. Ngakpadasु natana masada karinoma phawbagum tawi. Anjuna kaidawrage da Gobin. Gobin ngasidi Anjuda wari pumba tamlage haina khalakre. Adubu masada chingnaba amadi phawi. Karigumba wari sing asi liruraga kari torakpa haibudu masadusu pakhatpa phawki. Anjuna da Gobin bazar phawbada chatminarusira. Gobin wahangdugi paukum khumde adugi mahuta ona tainana khumlai. Ai nanga wari khara sananingba kuirabani. Anjudi Gobingi wahaiduda pakhatli kibasu phawrami adubu pumnamak phajinduna tapna hairai. Kayam luba wanune sadoaga loiri kaino. Gobin phamlamba adu puk hogoli aduga office ki kagi thong adu satlon chili. Anjudi hena pakhatpa phawra ami kaino da Gobin thonga loli dubo. Gobin phamtharaga hairai. Pakhatkano mi sangaktanabani. Anju tumina leptuna lei. Gobinna phamo. Anju tapna phamthai. Gobinsu wangang bahaurai. Nang milanbu ningsinglibra. Anju khangaude phatlauna yengkhalai. Gobin makha tarai. Nafamda warise ligi khalakpa kuirabani. Nangna aibu hatningba phawrakani. Adubu warise loi phawdi tabiyo. Anjuna kari warino da Gobin. Gobin wari liba haurai. Nanga aigi marup milanga nungsinhawi haibasi ai khanglai. Numito ai yamna kapki. Aigi mitlu ase pitana pik thanki. Nangbusu yamna warauki. Milanbusu warauki. Adubu aigi marup milanda karisu haibadi ngamkhide. Noi anigi apambadu adumak tawjarasanu haina khanki. Vikas amadi Suresh matam sigi phatraba drug karbar tawba misakni. Moi anida Susilona mateng panghali. Nongma Susilobu aigi marup milana yamna thina ikaiba piki. Mabuk phatraba Susilona milandagi amuktang hengi haibasi magi wakhalni. Adubu aremba taki. Susilona matam pumbada singnaduna laiki. Bikaski yamlaba drug ama nongma paleldagi faki. Adu pumba milanna khanglakpadagi pulista pawpiduna phahankibani. Bikas yamna sauki. Aduga Suresh pusu nangi maramgi damak nongma phajana phuki hai mayam mamangda. Masa masagi nungainadaba singnaba amamam laibadu pulla punsilaga achauba singnaba ama oiki. Nongma yamna thajadaba Bikas amadi Sureshna aibu thiba laki. Aisu phamduna wari pumba saki. Numitu aikhoigi mi kanasu leite. Bikasna Gobin wari amata tawsena lakpani. Gobin kai wari sanasige. Suresh yamna lubadi nateda marup Gobin. Gobin yani hekta takpiyo. Bikas nangi nungsijabi Anjubu milanga nungsinai haibasi nang khangbra. Gobin khange. Suresh amadi Bikas paukhumda purat ngakre. Moina khallubaga purat khetnakre. Sureshna aduga nangna karigi tumina lairiba. Gobin masidi aigi personal gi oiba wani. Noina dada interest loriba karigino. Bikasna Anjuna di nangbu hena nungsi. Adubu milangi wahaina Anjubu pura sumkre. Adugi sumathakta matamsigi phatrabani sagi pakta puthari. Gobin haifet ngakna tari. Sureshna nang maka nungsinai khangliba maktada marupki apambabu munduna namthak tawduna nupi oibigi punsibu sanapot kum khalli. Nang masi karisu khangdabra. Bikasna nang budi mana marupni haina khanba ngamdraga nangna karigi mabu marupni haina khalliba. Sureshna amuk hairai. Ngasigi samasida magumba mi kaya ama lairi. Adubu paisa paiba sanga chawbanina karisu tawba ngamde. Nupigi punsibu sanapot kum khalli. Nisagi ipakta puthari. Nupi oibi kayabu ijat lawduna manghali. Masida nang Anjubu kanba pamdabra. Gobin tuminna taramba adu munna khallaga wangang lai. Milangi pukchel aina munna khangi. Khwaidagi luna tinarakpani. Ma ai angang oiringaidagi. Mana adumna tawba oithokte. Ai thajaba ngamde. Bikasna karigumba maduda sakhi pumba aina ulabadi nang kaidogani. Gobin hatkani. Aina mabu hatkani. Bikas amadi Suresh
haifet yengnaraga nokli moinadi Milanbu hatpa haibasi ngamlaroi khanduna Gobinda plan pumba senduna semjin sajinba video kaya semjinduna utli karisu khangjadaba Gobind thajare saubana mamit adu I mungangle mana Milanbu yamna fana khalubani haina adubu pumna maglalambaduda mabukningda hatkani haina chapyungna lepkhre Bikasna nangna tawse haiba khuding aikhoina mating pangani phatraba midi para ama tambiba mathau tai Sureshna mo hairei Anjugi thamoidagi Milanbu setokpa haibase kanana su ngamlaroi Gobind sauna hairei aina mabu soitana hatkani madu ubada anidu mabukta nokcheri plan pumba taklami karisu khangjadraba Gobind su thajaraduna yarami Gobind ayuk nganta Milangi yumda laktuna party yawba chasi hairaduna purai Milandi tasingna yazade adubu namduna purai party mafamduda Milan famduna lairi Gobindna coffee cup ani puduna lai aduga Milanda ama piraga punna thakminai Gobindna bai punsi se angakpani ko miwoi bai base kana su thajaba yade aina mafare haina khana bangaktani aduna hojiti aisu maduga chapmana na khale Milandi khangjadabana hanagum adum nokfet tawraga hairei kaino ngasidi kaidagi choirono yamnabu phajaine Gobindi Milangi waduda I karabani adubu phatharaga hairei marupu thajaba hatpa haibase angakpa amagi masakni Milan kanana itawu lakcharage aigonda hairao Milan wahaidu haibaga mamit adu maseng marang uba horei makok ngawba horei Milandi masagi anaba aduna tawbani haina khali aduga tapna hairei Gobind ai kokse yam ngawre mitsisu maseng marang uree yam pakhatle aibu yumda amukta pubiyo ima babagi manakta Gobind Milangi manakta sangsilaktuna hairei Milan aina nangbu kayada thajaruba aduga nangna lamdamsigi ingkhalakliba nupi macha kayabu launam lang thakli ai makka khangnai khangliba Anjubusu maduda yaholi phatraba thabak tawba midi marup oirabasu aina ngakpiroi madugi chapsaba parani aina tawribado Milan su khangle Gobindna coffee aduda karigumba posak ama haple haiba tapna kaurei marup Gobind yam sauna laurei kaurakano phatraba nangbu aigi marup lo aigi marupti phattaba mi oiba yade Milangi mabukta khankhre madudi magi maramda karigumba khara semjin sajinduna haijinba yaure haiba Milan laimaida tapna tuthakre Gobind nangse yamna ngai punsida nangna asumna tawni haibase aina sumtha thajarude aina di nangbu yamna thajakhibane adubu aigi thajaba adudi nangna mikupsida manghalle nangna hatrabasu ithanda sigadoriba aine karigi adu ngai ngamdribano nangna kari maramgi aibu hatlibano haibasi ai hanglaroi ima babagi khanbada sigadoraba aina nomata oirabasu sanganbiyo makhoigi seba penjadri haidana isorda mitki piga loinana nijakhibane adubu nangna pumna manghalle aigi thawaina nangbu khak ngakpi bangamloi marup ama hatpagi koklaroi pap amasu nang pu pap adu kokke hairabadi aigidi nang natana kanasu laite aduna aigi ahal oiraba ima bababu nangna kolau matamduda papumba kokpa oyuko aduga pendabagi wa kaya hairamaga amuksu makha taraklami marup aibu nangna hatpani haigano ithanta sijabane hayo ima babanasu thajagani maduna nangi nafamda karisu thokloye Gobind wari lina kablai aduga asumna hairei karisu mara leitraba aigi marupu aina pangbana mina haiba thajarubadagi achum aranthidana halubane adubu marup aduna pamlamba magi ima babu aigi ifamda sinarambane aina
ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯇꯝꯖꯒꯅꯤ? ꯑꯟꯖꯨ ꯀꯞꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯦꯞꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯗꯥ ꯒꯣꯕꯤꯟ, ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯒꯅꯤ? ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯣ꯫ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯗꯥ ꯃꯤꯂꯟꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯅꯤ, ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯗꯥ ꯒꯣꯕꯤꯟꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯒꯣꯕꯤꯟꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ, ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯂꯥꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯑꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯞ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯟꯖꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕꯅ ꯑꯣꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯤꯀꯥꯁ, ꯁꯨꯔꯦꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯁꯤꯂꯣꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯅꯤ꯫